I am a rider, provider, bring the heat. Lah, nanasang hawad mo banking, nagbangking-banking na sad. Ingnon day ko tos buhos be. Boss, nanasa tong hawad mo banking, nagbangking-banking na sad katong natumba pag niagi ba. Okay ni, makita ganang yakahawd. 1 hour later. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Iga gyud ani mo banking oy. Bitaw tika nga pasiklaban ta mo katong niagi nasipyat ako ato. Akala ko mahal mo ko. Ba't may iba ka? Nakapaamtar mo naman.